Apa hikmahnya? Nah, tadi cara mengatasinya ada 7. Sudah selesai Isra Mi'raj tak jadi, tahun depan kita sambung Isra Mi'raj nanti. Ini baru soalan aja nih. Itu tadi kalau dijelaskan secara detail panjang tadi itu 10 loh. Tapi just Anda sebutkan saja secara random sebab ini soalan bukan ceramah. Tapi kalau dibincangkan tak apalah. Isra Mi'raj mungkin Ustaz yang lain boleh ambil. Ya. Baik. Sekarang bagaimana cara mengatasi musibah? Anda bagi tahu, tuan-puan, agar musibah tadi tak negatif, ambil hikmahnya 10. Ya, ulangi lagi. Tahu ya? Dah tulis semua dah? Oke, yang belum, ulang. Oke, yang ulang ya. 10 hikmah di sebalik musibah. 10 pengajaran positif ketika kita ditimpa musibah. Yang pertama, untuk menguji iman. Allah timpakan musibah sebab nak uji iman kita, nak tes power iman kita. Tak apa, dites di dunia, harapannya lulus. Yang kedua, untuk mengampunkan dosa kita. Allah memberi musibah sebab nak padam dosa. Tuh. 2. Kalau mungkin masa lalu kita banyak, mungkin diberinya sakit, penyakit, musibah dan masalah sebab nak padam dosa yang lalu kita. Yelah, semua orang kan ada nostalgia lama. Mungkin nostalgia lama tu nak padam kita punya yang gila tu agar tak jadi gila. Ustaz, namanya nostalgia lama. Tak apa dipadam di dunia, lebih ringan. 2. Yang ketiga, untuk menambah pahala, nak bagi bonus. Kenapa nak katakan musibah ni tambah pahala? Sebab orang yang melakukan amal ibadah dalam keadaan normal tidak sama pahalanya dengan orang yang menghadapi musibah dalam keadaan tak normal. Kalau tuan-puan contoh, kalau tuan-puan solat berjamaah, pergi ke masjid, Allah bagi pada tuan-puan 27. Tapi kalau tuan-puan datangnya ke masjid dalam keadaan kepala pun tengah pening, memang pening kepala betul dan pening memikirkan banyak masalah, dengan lutut sakit, dengan pinggang sakit, dengan bahu sakit, dengan dada sakit, dengan poket money pun tengah sakit, tuan-tuan rajin datang ke masjid, pergi juga jemaah ke surau, Allah bagi dengan tuan-puan 270. 10 lipat kali ganda minimal. Itu pasal kalau tuan-puan tengah bermasalah, tengah ditimpa musibah, jangan banyak mengeluh, jangan banyak mengadu. Ingat kata yang menghebohkan kubur yang bercahaya tuh? Iya. Satu di antara pengajaran, Dr. Hafizah Musa pernah datang ke rumah emak dia. Asli nih, siapa namanya? Lin. Yang meninggal tuh Azlina. Selama 4 tahun dia menderita kanker, tak pernah tersebut dalam bibirnya kalimat mak sakit dengan status ibu tunggalnya lagi. Tak pernah mengadu sakit teman-teman semua. Kalau semua tak apa, nanti sembuh. 4 jam katanya, 4 jam sebelum meninggal, 4 jam bibir tak pernah lekang dengan kalimat zikrullah. Itu yang ustazah tadi ia nak jumpa apa kehebatan dia nih. Bukan nak cari keramatnya. Kenapa kita tidak belajar? Tuh gambarannya. Itu yang keempat. Yang kelima. Yang keberapa? 4 yang kelima. Yang keempat. Apa yang keempat? Untuk apa tadi? Untuk menyedarkan, untuk menginsafkan. Mungkin kitanya lalai, mungkin kitanya sembrono,
mungkin kitanya gopoh, mungkin kitanya terburu-buru. Musibah itu mengajar kita agar jangan benda itu jadi. Itulah kamu terburu-buru sangat, itulah gopoh sangat, kan jadinya begitu. Mungkin musibah tadi mengajar kita untuk lebih berhati-hati. At-ta'anni minas salamah wal ajalati minan nadamah. Berhati-hati adalah pangkal daripada keselamatan. Tergopoh-gapah adalah pangkal daripada kecelakaan. Kan disebut di dalam bahasa Arab. Kemudian yang kelima. Yang ke berapa tadi? Yang keenam. Yang kelima. Yang kelima apa yang kelima? Untuk meningkatkan martabat dan derajat kita. Mungkin Allah timpakan musibah sebab nak naikkan pangkat kita. Kita kan kalau nak naik kelas kan kena ada exam dulu. Nah, exam itulah sebenarnya nak naikkan kita punya pangkat. Jangan dianggap exam itu negatif. Exam itu positif. Kenapa? Nak naik pangkat, nak naik derajat. Cuma diberinya pangkat kita sebelum kita naik pangkat, diberinya musibah dulu. Anak sakit, suami sakit, istri sakit, anak masalah, suami masalah, istri masalah, semua masalah. Pas apa? Nak naik pangkat kita. Yang kelima. Yang keenam. Apa yang keenam? Untuk memantapkan pendirian kita. Mungkin kitanya mudah goyah, mungkin kitanya macam lalang, mungkin kitanya macam binatang sesumpah, tak ada pendirian. Itu pasal Allah bagi musibah kita nak mantapkan sekali tidak, sampai bila-bila tidak. Dalam bahasa orang Selangornya, dulu, kini, dan selamanya. Tuh gambarannya. Ya mungkin, mari, mungkin musibah tadi sebab kita tak ada pendirian. Iya, itu yang keenam. Yang ketujuh, untuk menguji tahap kesabaran kita. Mungkin musibah ini datang, mungkin kitanya jenis yang tak penyabar. Mungkin musibah ini datang, mungkin kitanya jenis yang kurang sabar. Tuh, kenapa? Innallaha ma'as-sabirin. Allah akan beserta dengan orang-orang yang sabar. Ustaz, kalau sabar nanti bubar. Nah, tak bubar. Sabar mesti subur. Iya. Tuh, itu yang ketujuh. Yang ke-8, untuk memantapkan iman kita. Tuh, mungkin iman kitanya lemah. Itu pasal musibah ini untuk mantap iman. Kadang-kadang ada orang yang begitu. Iya. Kemudian yang ke-8, yang ke-9 untuk menguji taat kita. Itu pasal ibu-ibu, kalau kita jadi ibu, jadi istri, atau mungkin kita jadi anak, ditakdirkan oleh Allah suami kita, orang tua kita jenis yang tak ikut agama. Bukan itu satu bebanan, itu satu hikmah. Pasal apa? Pasal itulah hikmahnya musibah. Kenapa? Tengah tes taat kita. Itu pasal yang begini nih, itu tadi sebut ikut Asia. Asia punya hidup berhadapan dengan Fir'aun, bersuamikan Fir'aun. Dia prinsipnya dua. Dengar, jangan ikut. Ikut, jangan taat. Tulis tuh. Kalau kita ada suami, kalau kita ada orang tua, jenis yang macam tu punya perangai orang tua, prinsipnya hanya dua saja. Kalau istri, suami jenis yang tak taat Allah, jenis suami yang garang punya perangai, mungkin ia tengah menguji taat kita. Maka prinsipnya, kalau kita bersuamikan manusia yang macam itu, atau kita memiliki orang tua yang jenis perangai macam itu, pegang dua prinsip. Inilah prinsip kenapa Allah menjadikan Asia sebagai wanita penghulu surga.
Kenapa Allah menjadikan Asia sebagai calon wanita penghuni surga, penghulunya? Apa prinsipnya? 2. Dengar, jangan ikut. Maknanya apa? Kalau suami cakap, walaupun tak betul, dengar aja. Yang kita ni suka jawab. Jawab, lawan. Jawab, lawan. Ustaz, tahulah Ustaz, tak betul, jawab Ustaz. Salah, lawan. Kenapa? Lawan, tatap lawan. Jangan. Itu pula dah prinsip. Tak payah, itu biar dia je lah. Kenapa? Itulah kita. Kalau kita nak jadi Asia, 2 prinsip. Dengar. Dengar, saya dengar. Tapi kalau benda yang tak betul, tak payah ikut. Tuh. Dengar dulu, jangan time tu cakap, time tu jawab. Dengar dulu, jangan ikut. Tapi kalau dipaksa, kamu kena ikut aku, maka prinsip yang kedua, ikut. Jangan taat, karena taat hanya mutlak milik Allah dan Rasulnya. Boleh faham? Paham gak? Kalau ada suami yang suku sakatnya Fir'aun tuh, macam tu saja punya pegang. Tuh. Kenapa? Karena ia tengah menguji ketaatan kita. Iya. Dan yang ke-10, Allah menimpakan musibah. Hikmah yang ke-10 adalah untuk memudahkan jalan. Nak bagi laluan tol untuk menuju surganya Allah. Tak apa, biar kena di dunia. Tak apa, lebih mudah, lebih ringan dikenakan di dunia daripada akhirat, nanti lebih seksa. Tuh, saya ulangi 2 kali ya. 10 hikmah kenapa Allah menimpakan musibah. Baik, habis. Sekarang kita bincang 7 langkah menangani musibah. Ini nampak gaya Isra Mi'raj tahun depan kita sambung. Tak apalah. Ya. Baik, tuan-puan muslimin dan muslimat, jika musibah datang, setelah tuan-puan ambil hikmahnya, sekarang langkah macam mana cara mengatasinya. Musibah tetap musibah, negatif tetap negatif. Tapi kita ambil negatif tadi jadi positif. Tapi bagaimana langkahnya? Yang pertama, ya, ini Islam punya cara. Kalau tuan-puan ditimpa musibah, ya, langkah mengatasi musibah yang pertama, banyakkan kita muhasabah diri. Kalau kita ditimpa musibah, banyakkan kita koreksi diri. Tuh. Kalau kita kena musibah, banyakkan kita introspeksi diri. Mungkin musibah itu sebagiannya ada yang kita punya pasal, ada yang kita punya salah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Teliti diri kamu, jangan kamu hanya meneliti orang lain. Ini engkau punya pasal, engkau. Nah, kitanya mana? Betul ke tak? Sebab kita akan lebih cenderung menyalahkan orang lain berbanding muhasabah pada diri. Apabila musibah datang, Islam ajar pada kita, banyakkan kita muhasabah diri. Kenapa? Allah sebut dalam Quran, wa ja'alallahu likulli syai'in sababa fa asba'a sababa. Allah menjadikan sesuatu musibah pasti ada sabab musabab. Kenapa sebut contohnya? Kan pada pertemuan sebelumnya 11 musibah yang datang menimpa Malaysia masa itulah. Iya. Pasti ada sebab. Iya. Sebabnya apa? Sebabnya mungkin ada silap kita. Ialah sabab musabab. Musababnya pesawat hilang. Sebabnya apa? Kena carilah. Oh, mungkin pilotnya ngantuk. Mungkin tersasar ke alam lain. Kan jawabannya kan macam-macam. Yang jelas 2 bulan lebih sampai hari ini kita tak tahu.
Dibuatnya pula dipanggil bomo satu Malaysia, tak menyelesaikan masalah, lagi tambah masalah. Iya. Orang sini jawab, dia nak tolong, bagi chance lah. Silakan, sehari dibagi chance. Berderet 3 orang naik tiko, digayung sampan gerong-gerang. Harap-harap besok keluar, tak juga keluar. Hari kedua lagi dahsyat, dibawanya bubuk ikan, diangkatnya kelapa gerong-gerang. Sampai hari ini tak ada apa, gaduh ia, fitnah datang, malunya satu dunia. Hanya apa? Penampol buaya pula dah sampai dah. Kan dalam musibah datang, sebenarnya kita tak muhasabah diri. Tidak salah kita nak mengatasi musibah dengan kita minta tolong, tapi biarlah kita muhasabah pertolongan yang bagaimana. Pasal kalau tuan puan nak buat benda macam ni, nak kena hati-hati. Tu benda bukan budak-budak. Iya, kadang-kadang silap langkah itulah jadinya. Tuh, itu yang pertama. Apabila musibah datang pada kita, langkah yang pertama, banyakkan kita muhasabah. Tuh, banyakkan kita koreksi, merenung, mana silap aku ni. Jangan silap orang, di mana silapnya aku, kenapa ini terjadi. Tuh, macam tadi kan suami punya perangai, kenapa suami punya perangai, silap aku di mana. Oh, mungkin kurang nih. Oh, oke, mungkin ini ikut. Iya, kita nak robah suami, kita robah diri untuk merubah suami. Yang jadi masalah mungkin kita nak merubah orang lain, sementara diri tak dirubah. Takkan mungkin. Manusia, jangan kita nabi, tak boleh. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka la tahdi man ahbabta. Wahai Muhammad, kamu tidak akan sanggup memberi petunjuk jalan hidayah kepada orang-orang yang kamu cinta dalam hidup kamu. Walakin Allah yahdi man yasha. Tetapi hidayah hanya mutlak milik Allah kepada siapa yang dikehendakinya. Dan Allah Maha tahu siapa yang layak dapat hidayah. Tuan-tuan, macam petang ni, tuan-tuan datang sini sebab hidayah. Tak ada hidayah, tuan-tuan tak datang. Bukan sebab Ustaz Syabuddin panggil tuan-tuan, tapi Allah yang membukakan tuan-tuan untuk datang. Apa? 5 hidayah. Nombor lain tu. Tuan-tuan datang sebab Allah bagi pada tuan-tuan 5 hidayah. Yang pertama, hidayah datang. Datang Allah bagi hidayah. Digerakkan hati tuan-tuan, petang ini ada ngaji lah. Balik pun jam di jalan, tak apalah, lambatkan. Rumah tak akan pergi kemana. Suami balik juga malam-malam kan. Anak-anak malam jumpa juga. Ngaji dulu. Hidayah apa? Hidayah datang. Tak ada hidayah, paksa juga, nak balik juga. Balik-balik, maghrib juga. Jam sudahlah 1. Ilmu tak ada apa-apa, kenapa? Tak ada hidayah. Kena sabar. Tak ada hidayah. Tuh, hidayah datang. Okey, tuan-puan 20% dalam poket. Hidayah datang. Tak mau 20, mau 40. Apa dia? Hidayah mendengar. Datangnya datang, landing terus. Landing. Ada landing tak? Nawar. Ustaz, benar Ustaz. Tuh. Hidayah datang. Lepas datang, dengar. Dah dengar dah. Okey, dengar. Dengar semua ni. Dengar ke? Dengar. Semua okey semua? Semua okey? Okey, alhamdulillah. Kalau okey, kena cek. Cukupkah hanya hidayah mendengar? Tak. Yang ketiga, hidayah memperhatikan. Fokus, konsentrasi. Datang, dengar, tapi sambil main WhatsApp. Tapi orang sini, orang tempat lain.
Sibuk dengan gadget. Tak fokus. Tak sibuk dengan gadget, diam. Badan dalam sini, pikiran round the world. Tak jadi, badan aja. Manga, mulut, beliak, mata. Itu dia tak nampak lah. Tuh, hidayah memperhatikan. Bukan ustaz nak tuan-puan minta perhatikan, tapi tuan-puan tolong perhatikan apa yang ustaz katakan. Kenapa? Itu cara nak dapat hidayah ilmu. 3. Hidayah datang, hidayah dengar, hidayah perhati. Yang keempat, hidayah faham. Tuh, faham. Entah dia. Ustaz bagus selama. Apa mak pun tak faham apa tadi dia cakap. Ustaz nombor banyak, tapi mak lupalah. Iyalah, kalau nak faham, buat lagu orang yang faham. Syaratnya faham, ada ini, ada ini. Itu syarat faham. Macam mana nak faham? Kalau masih tak faham, faham. Sudah. Ini syaratnya faham, ada ini, ada ini. Ini syarat nak faham. Macam mana nak faham? Kalau kita masih tak faham, macam mana syaratnya faham? Faham. Sudah. Itu aja. Orang zaman dulu mengaji lain. Orang zaman sekarang lain. Orang zaman dulu mengaji, tok guru tak bawa kitab. Sebab tok guru sudah alim. Anak murid semua bawa kitab, sebab anak murid belum alim. Sekarang terbalik, tok guru standby kitab, anak murid tak bawa kitab, sebab anak murid lebih alim. Boleh faham? Sudah, hai kenalah pula. Kan begitu. Al-ilmu sayyidun wal kitabatu qayyidu. Sayyid quyudaka bil kitabati. Ilmu itu ibarat binatang buruan, dan tulisan ilmu adalah ikatannya. Maka ikatlah binatang buruan itu dengan tali yang kuat. Maka ikatlah ilmu yang kamu cari dengan tulisan ilmu yang kamu buat. Itu pepatah Imam Syafi'i. Dah tahu kita ni jenis otak tak boleh lekat macam gam cak gajah. Tuh. Anda terus terang, apa yang Anda ceramah, Anda ingat lagi 23 tahun yang lalu Anda belajar. Anda bukan pandai, Allah masih bagi Anda faham. Besok lusa Allahu a'lam. Anda ceramah, Anda tak pakai buku. Bukan Anda pandai, Allah masih bagi faham. Siap angka, siap nombor pun keluar. Bukan pasal pandai, Allah masih bagi hidayah faham. Besok lusa kita dah tahu. Pasal may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang diberi kepahaman agama oleh Allah, Allah akan senang ingat dalam pelajaran yang dipelajarinya. Tuh, nampak. Kalau tuan-puan diberi hidayah paham, sekali dengar sampai mati takkan lupa. Tetapi kalau Allah masih belum bagi hidayah faham, banyak kali dengar terlupa-lupa. Yang mana satu? Sekali dengar tak lupa-lupa ke? Banyak kali dengar terlupa-lupa? Mana satu? Tak lupa-lupa ke? Terlupa-lupa? Mana? Tak lupa-lupa ke? Terlupa-lupa? Lu fikirlah sendiri. Itu yang keempat. Dan yang kelima, hidayah dalam ilmu. Hidayah dalam menuntut ilmu. Yang kelima, hidayah mengamalkan apa yang kita faham. Iya. Tuh. Hidayah yang kelima, hidayah mengamalkan apa yang difaham. Contoh, tadi sebut contoh. Ibu-ibu, kita tahu yang berbakti suami ini wajib. Kita tahu dengar cakap suami ni wajib. Amal ke belum?
Oh, itu yang payah nih Ustaz. Aduh, yelah Ustaz, geram Ustaz, tak boleh. Tak apa, break dulu. Tak boleh Ustaz. Dia cakap tak betul, jawab Ustaz. Dia salah, lawan Ustaz. Padahal amalan Islam kata, kalau suami cakap, orang tua cakap, dengar dulu. Jangan time tu cakap, time tu jawab. Time tu salah, time tu lawan. Dah amal ke belum? Amal. Sudah. Cerah masa depan tapi. Kan senang. Tak, bukanlah anda mewakili suami, tak. Dan itu undang-undang dalam Islam. Jannatuki ala rizli zaujuki, surgamu berada di bawah telapak kaki suami kamu. Wa jannatul aulad ala tahta aqdamil umat, surganya anak ada di bawah telapak kaki ibu. Dan itu hadis. Tetapi paham, nak amal. Aduh ya Rabb, kena surat hajat dulu Ustaz. Aduh, itu yang payah tuh. Kena belajar. Itulah perlunya kita belajar apa? Pengamalan. Jadi kalau tuan-tuan perempuan datang ke sini, sebab Allah bagi pada kita 5 hidayah. Hidayah datang, hidayah mendengar, hidayah memperhatikan, fokus, konsentrasi. Kemudian hidayah memahami apa yang disampaikan. Dan baru sempurnanya yang kelima, hidayah mengamalkan apa yang sudah difahami. Itu namanya hidayah ilmu 5. Iya. Itu pasal mari ibu-ibu. Belajar bukan banyaknya. At-ta'allumu bil amal. Belajar itu dengan amalannya. Macam mana hasil daripada belajar? Amalan kita macam mana? Itu namanya belajar. Belajar tak wajib pandai, tetapi belajar wajib pengamalan. Kalian ingat tuh? Tengok belajar tak pandai-pandai. Bukan. Islam belajar bukan nak suruh pandai, sebab itu kewajiban. Yang bagi pandai, Allah harap-harap dengan belajar nanti pandai. Tengok kakak tuh belajar tak pandai-pandai. Iyalah, kalau orang belajar pun tak pandai, yang tak belajar lagilah tak pandai. Karena ada orang tengok belajar macam tu juga. Kadang-kadang kita sombong dengan apa yang ada. Itu yang pertama. Cara mengatasi musibah yang pertama, muhasabah. Yang kedua, apabila musibah datang kepada kita, langkah yang kedua, cara yang kedua, Islam ajar pada kita, banyakkan taubat dan istighfar. Setelah kita muhasabah, tahu jawabannya. Oh mungkin ini kot. Oh mungkin ini kot. Oh mungkin ini kot. Tahu jawabannya, maka yang kedua, banyakkan doa. Astagfirullahaladzim. Mungkin ini sebabnya. Ya, mungkin ini sebabnya. Ya. Macam apa yang berlaku lah? Apa yang berlaku? Yang kecil, yang besar. Mungkin ada kesilapan kita. Tidak adil kalau tuan-tuan salahkan orang lain sementara kita salah, tuan pun tak pernah nampak. Iya. Oh dia zalim. Yang kita nampak dia zalim. Tak nampak kenapa dia jadi zalim. Kita pun ada salah juga. Salah apa? Salah pilih orang zalim. Dah tahu zalim dipilih buat apa? Boleh faham? Nah, faham tak faham? Bawa faham sudahlah. Kan begitu. Contohnya, mana salah kita salah pilih orang zalim. Dah tahu dia zalim, ya kamu pilih kenapa? Siapa salah? Kita pun salah. Nampak? Kalau dia masuk neraka, kita masuk neraka. Kenapa? Sebab kita lah dia jadi zalim. Banyak tu, ya Allah, astagfirullahaladzim, saya silap. Ya Allah, saya salah. Tuh, ini tak selesai masalah. Senyap ya, ngantuk nampak ni. 2. Musibah yang datang, langkah yang kedua, banyakkan taubat dan istighfar. Yang ketiga, apabila musibah datang, langkah yang ketiga,
berusaha, cari jalan. Oke, muhasabah dah renung, pikir, koreksi, dah jumpa, taubat banyak. Kita neutralkan balik. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kenapa begini? Kenapa begini? Dah buat macam ni, maka yang ketiga, kita usaha. Ikhtiar, cari jalan. Apa jalannya? Buatlah langkah apa yang agar musibah tadi tak jadi datang, agar musibah tadi berhenti. Jangan terima je lah, dah datang sudah lah. Kita kena wajib namanya usaha untuk mengelakkan musibah, usaha untuk menghentikan musibah. Kenapa? Dengan usaha. Sekarang tuan-tuan tahu dah, kita kena musibah. Tak. Apa usaha? Selagi tuan-puan berusaha lah. Selagi kita masih boleh berusaha. Tak boleh buat apa. Saya tak boleh buat apa, Ustaz. Dan mungkin takdirnya begini. Dah. Tapi usaha mesti ada. Usaha apa? Usaha zahir. Contohnya apa? Okey, kita misalnya ke usahanya ni. Tuan-tuan pandai. Ikhtiarnya apa? Fikir lagi. Usaha. Iya. Anda ingat lagi tuan-tuan perempuan. Ini pengalaman. Anda pijak di Malaysia 11 November 98. Niat nak sambung belajar. Anda bawa duit 1,500 US dollar. Duit yang anda bawa hilang ketika itu. Ya Allah, saya jauh dari Indonesia datang ke negara orang nak belajar. Allah uji dengan hilang duit. Allahu Akbar. Nak menjerit-jerit dengan siapa? Nak mengadu-mengadu dengan siapa? Anda datang sebatang kara. Saudara marah, tak ada. Kawan baru jumpa. Tapi ya Allah, beri kekuatan kepada kami, ya Allah. Datang nak sambung belajar, ya Allah. Apa caranya? Anda menghafalkan Quran. Anda hafalkan Quran. Hafalkan Quran. Ibu-ibu datang, minta mengajar anaknya mengaji. Dari situ Anda bermula. Anda tak tumpang siapa-siapa, ibu-ibu. So, Anda tak kenal siapa-siapa di sini. Di situ Anda mengajar mengaji. Ada duduk ke flat section 8. Tuh. Situ ngaji, makin banyak. Dan makin banyak budak-budak ni. Bapa banyak budak, tiap Khamis malam Jumaat suruh datang baca Yasin tahlil. Baca Yasin tahlil. Lepas Yasin tahlil malam Jumaat tu, lepas Isyak, buat syarahan sikit. Asalnya nak bagi syarahan untuk budak-budak dengan bapaknya budak-budak yang duduk di flat tu. Iya. Tak tahu apa ceritanya, macam mana mulanya. Ada satu hamba Allah ni tetamu. Orang tua murid tu dia bawa kawan. Datang situ, dengar si anak punya ceramah, tak tahu Allah Alam dia minat. Dia tanya. Ya. Tuh. Dia tanya, anak telah terlajak cakap kena musibah. Anak bukan nak minta tolong, anak tak kenal siapa dia. Tapi dengan serta-merta dia kata, Ustaz tak payah pikir duit. Ustaz belajar aja yang rajin. Dalam hati, ya Allah, apa orang tua cakap ni? Memanglah nak belajar. Nak belajar macam mana? PT tak ada. Kalau ada PTN boleh tahan kira lagi. Nak belajar pakai apa? Pakai duit kertas. Aladin apa? Sim salabim abrakadabra. Tak ada. Tapi dia cakap tu macam iya. Dia kata, tak jawab lah pasal anak terkenal dia kan. Tak, insyaAllah. Tak apa, Ustaz belajar je rajin. Urusan duit, Ustaz tak payah fikir. Anak pun, okeylah, biar saya lah. 2-3 hari lepas mengaji ni, dia telefon. Ustaz, bila Ustaz nak perlu duit? Aish. Masa tu anak dah daftar. Tapi nak bayar, duit hilang dulu. Biasa anak masa anak habis master, anak belajar dekat Beirut. Dekat Syria Ustaz Najmi, itu satu level dengan anak tu. Ustaz Najmi itu, dia ada kelas lah. Anak abang. Tapi anak belajar di Beirut.
Anak tinggal di Syria, belajar di Beirut. Pasal nak jimat. Ya. Pasal Syria, master tak boleh. Anak master terpaksa lompat ke Beirut. Tuh. Datang ke sini, selesai lulus aja, datang ke sini nak sambung dekat Universiti Malaya. Duit hilang dulu. Allahu Akbar. Ujian tu. Ada ikhtiar anak ngajar budak-budak ya. Sampai bila kita nak minta kawan-kawan duit kan? Nak balik tiket tak ada. Iya. Nak daftar sekolah pun duit tak ada. Iya. Tapi Allah Maha Pemurah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, Allah akan berikan jalan keluar dan Allah bagi rizki sesuatu yang tak pernah disangka. Lillahi ta'ala, tuan-tuan, 5 tahun nak belajar ke Universiti Malaya. Sampai habis belajar, 1 sen tak keluar duit, tuan-tuan. Sampai hari ini, tuan-tuan, tiap Selasa malam Rabu, Anda mengajar di dalam klub Golf Tropicana. Itulah hamba Allah yang bagi rezeki pada Anda, tuan-tuan. Allah bukakan pintu hati dia nak bagi. 1 sen tak keluar duit, nak beasiswa. Tuan-tuan, utang marah pun tak habis lagi lah. Ada yang utang tak habis lagi, ada. Cerah masa depan gitu. Bayar. Betul. Syukur. Siapa buka hati? Allah buka. Kalau anak masa itu iman tak kuat, mungkin cabut balik Indonesia. Mungkin petang ini tak jumpa dengan tuan-tuan. Tuh hikmah dia. Kenapa? Mungkin tengah menguji kesabaran. Balik pada dia, tengah menguji kesabaran kita. Kalau kamu sabar, kata sabar. Alhamdulillah. 4 bulan lepas anak kena musibah, Allah ganti benda yang tak disangka-sangka. Sampai sekarang, tiap Selasa malam Rabu, Anda bagi ceramah dalam klub Golf Tropicana. 5% saja orang Melayu di situ, tuan-tuan. Dalam klub itu, tuan-tuan. Iya. Allah bukakan pintu hati, tuan-tuan. Lillahi ta'ala. Anda datang sebatang kara. Tapi itulah murahnya Allah. Anda tak meminta, meminta tolong. Tak. Tuh, kenal sampailah hari ini. Tuh ya. Senyap aja. Memang ngantuk kompor ni kena abel ni dapat ni. Gitu. Tuh. Itu yang ketiga. Apabila kita kena musibah, langkah yang ketiga, ikhtiar. Berusaha. Cari jalan. Oke, dah cari jalan Ustaz. Selesai. Yang keempat. Apabila musibah datang kepada kita, langkah yang keempat. Musibah yang datang kepada kita, langkah yang keempat dengan cara doa. Kita dah ikhtiar, usaha. Ingat tuan-tuan, itu hanya kekuatan fisikal, itu hanya kekuatan, tapi ada yang maha. Dengan apa kita mendekatkan kepada yang maha? Dengan doa. Iya. Jangan kita sombong dengan akal kita, jangan kita sombong dengan tenaga kita, tetapi ada yang maha menentu dari usaha kita, dari ikhtiar kita, yaitu Allah. Dengan apa kita? Dengan doa. Langkah yang keempat, apabila kita ditimpa musibah, banyakkan kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, duit hilang ya Allah, Engkau gantikan kepada kami ya Allah. Kami nak belajar. Anda mengadu pada Allah. Anda tak mengadu pada manusia. Menjerit Anda minta. Soalnya tumpang rumah orang, ada 11 orang. Takkanlah 11 orang semua dituduh. Tapi salah satu mesti ada yang ambil kan begitu. Tak mungkin gitu. Ya, tapi sampai 3 bulan tak ada yang aku sudah lah. Mungkin tak ada rezeki. Nak menangis dengan siapa? Nak marah dengan siapa? Nak menjerit dengan siapa? Yang sabar saja. Sampai pakai kol-kol lah. Bukan yang sabar saja, nampak tu. Punya tebal sabdu tu. Itu. Alhamdulillah anak sabar. Kalau tak sabar, tak jadi begini adanya. Nampak? Yang keempat, doa. Nih apa yang ada orang tanya, nih apa yang tengah isu berbangkit sekarang tentang rancangan negeri Kelantan nak minta cadangan laksana hudud. Apa tugas kita? Doa lah.
Saya apa boleh buat Ustaz? Itu orang atas punya kerja. Tugas kita angkat tangan pada ya Allah, bukakanlah hati orang-orang di atas agar mereka mau menerima apa yang dihendaki. Apa salahnya? Apa susahnya? Susah ke nak minta pada Allah? Benda yang baik susah ke kita angkat tangan kepada Allah? Tak susah. Contoh lah kalau benda yang lain kita disebut. Itu saja. Iya. Saya apa boleh buat Ustaz? Yang kita boleh buat minta pada Allah agar penentu-penentu orang yang di atas terbuka hati, dapat hidayah, nak menerima apa cadangan yang baik tadi. Itu saja. Contohnya lah. Ini apa yang ini semakin nak naik apa semua. Ya Allah, mudah-mudahan tak jadilah benda macam ni. Allahumma ya muqallibal qulub, yang membolak-balikan hati manusia itu siapa? Allah. Dengan apa? Dengan doa. Mari tuan-tuan. Kalau tuan-tuan menghadapi musibah, tuan-tuan ditimpa musibah, berhadapan dengan masalah, langkah yang keempat, perbanyakkan kita mengadu kepada Allah dengan doa kita. 4. Yang kelima. Yang kelima ke? Yang kelima. Apabila kita ditimpa musibah, kita menghadapi musibah dalam hidup kita, langkah yang kelima. Musibah yang datang kepada kita, langkah yang kelima, agar Allah yang kelima tawakal. Apabila musibah datang kepada kita, bertawakal kita kepada Allah. Lepas usaha sudah, doa pun sudah, lepas kita macam ni, lepas tu yang kelima, boleh faham tak maksudnya tuan-tuan? Kita macam ni dulu. Lepas tu ini sudah, ini dah sudah. Tawakal, berserah diri. Dalam bahasa era faziranya, pasrah. Tuh. Dia pasrah betul lah tu. Aduh. Iya. Ya, apa lagi kita nak? Sudah tak boleh buat apa. Buat dah sudah buat. Doa dah sudah penat. Apa lagi kita buat? Serahkan balik, ya Allah, saya dah serahkan. Saya dah buat yang terbaik, ya Allah. Saya sudah minta padamu, ya Allah, yang terbaik. Tetapi ketentuan akhir tetap ada di tangan kuasamu, ya Allah. Iya, kadang-kadang iyalah, kadang-kadang. Apa usaha yang kita buat, doa yang kita minta, kalau Allah kata tak lulus, tak lulus lah. Tetapi minimalnya usaha, ikhtiar, doa sudah dibuat. Tawakal, menunggu hasil apa yang akan Allah bagi pada kita. Berserah, serahkan segala urusannya hanya semata-mata kepada Allah. Tawakal. Tuan-tuan, nasihat suami dah sudah, tegur suami sudah, marah pun sudah, doa sudah, tawakal aja lah. Betul? Ada yang dah tawakal dah? Tawakal dah. Ya, nak buat macam mana Ustaz? Dan memang macam tu punya suami. Saya pasrah aja Ustaz. Macam mana era Fajr pasrah, saya pun pasrah juga lah. Apa kita nak pening-pening kepala? Iya. Ketentuan yang membolak-balikan hati manusia adalah Allah. Kalau Allah balikan hati, tak ada siapa orang boleh lawan. Iya. Tuh, kalau Allah kata tidak, macam mana pun kita buat, tetap jawabannya tidak. Kena ingat ibu, apabila kita ditimpa musibah, langkah yang kelima, tawakal, berserah diri kepada Allah. Serahkan urusannya hanya kepada Allah. 5. Yang keenam, lepas tawakal, buka macam ni. Yang keenam, sabar. Mungkin itu jawabannya, mungkin itu endingnya. Sabar je, tak apalah. Nak buat macam mana? Dah tak ada. Sabar. Mungkin menitik air mata, mungkin geleng kepala, mungkin urut dada sampai leper dada habis. Kenapa dia ada leper ni? Urut hari-hari Ustaz. Allah, siap rata dada, diurut hari-hari itu.
Iya. Kenapa? Suami punya perangai, anak punya perangai. Kenapa? Peringkat kita bersabar. Dalam hidup, sabar ada 10. Oh ini panjang nih, tak boleh buka nih file. Ini kalau file dibuka nih sampai pukul 8 itu tadi. Anda kena pergi ke Kampung Kuantan pula. Maghrib ada di sana. Tuh, gambarannya macam itu. Kena ingat. Tuh, iya. Maghrib ada di Kampung Kuantan, lepas Isya di Bukit Subang. Ada 2 lagi. Ini pun tadi balik ceramah pukul 3 tadi di rumah Pantai Baru, yang owner Pantai Baru, dekat rumah depan Istana Mestika, Seksi 7. Jadi tuan-tuan perempuan, sabar. Dalam hidup nih akan jadi senang kalau tuan pun ada sabar. Yang jadi masalahnya macam tadi lah, kita nih 3, sabo, kurang sabo, tak sabo. Yang mana bo? Tak sabo, kurang sabo, sabo. Apabila musibah datang, langkah yang ke-6, bersabar dalam menghadapinya. Hadapi musibah tadi dengan kesabaran. Nah, macam mana? Duit dah hilang, sudahlah. Tetapi anda tak usah tanya. Tapi sampai hari ini duit tak ada. Sabar. Anda dah tawakal dah. Tetapi peringkatnya sabar. Mungkin tak ada rezeki. Yang ke-6, sabar dalam menghadapinya. Hadapi musibah ini dengan kesabaran. Terus as-sabru nisful iman. Sabar itu separuh iman. As-sabru syatrul iman. Sabar itu sebahagian besar daripada iman. Nak tahu iman Tuhan pun hebat-hebat, tengok sabar tak sabar dalam menghadapi kehidupan. Dan yang ketujuh, langkah yang terakhir jika musibah datang pada kita, yang ketujuh, redo dengan ketentuan. Redo dengan takdir. Ya, mungkin dah takdirnya begini. Ya, nampak macam mana? Dah sabar Ustaz, tapi endingnya mungkin itu juga. Tak apalah, redo. Tuh. Ending tuh, last redo. Tuh. Ya, redo dengan ketentuan. Tadi sabar dalam menghadapi. Hadapi dengan kesabaran. Tak dibuat, tak boleh juga jadi, tak boleh jadi juga. Maka yang ketujuh, yang terakhir, tak apalah, mungkin takdirnya begini. Nak buat macam mana lagi? Kita redor aja. Iya, anak pun sama. Anak sampai sekarang, tak kalau sakit hati lah. Anak adalah yang syak tapi tak boleh juga. So, budak ni satu lain aja. Kalau nanti kedengarkan, ya Allah, sampai hati. Punya baiknya pencuri tak ditinggalkan oleh $1, belum ditukar duit tu. Iya. Tapi tak macam mana, kena redor lah. Mungkin tak ada rezeki, mungkin tak ada. Apa muhasabahnya? Anak fikir duit ni anak baru balik haji. Kalau anak tiada tahun nak sekolah, pergi haji. Jadi guide, dapat duit untuk belajar. Itu caranya. Tapi tak tahu Allah punya ujian tu, Allah punya cobaan tu, Allah duga anak ni, ya Allah ya Rabbi. Masa itu tuan-puan hanya Allah saja yang tahu. Iya. Tapi nak gambarkan pada kita, ya tak apalah. Ya Tuhan, tapi Allah ganti 3-4 bulan sampai hari ini, insyaAllah. Tuh. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah 7 langkah menghadapi musibah. Ini baru mukadimah, belum mula kelas lagi nih, baru startnya dengan Isra Mi'raj kita tangguh tahun depan nanti insyaallah. Tadi jadi soalannya dia jadi anak panjang kalau sebagai tajuk saja, tapi tak apa, ya. Walau bagaimanapun adalah pengajaran dari apa yang dibincangkan. Memang ada niat nak bincang Isra Mi'raj dalam konteks sains dan teknologi dan hikmahnya dalam kehidupan kita. Tadi nak bincang itu, tapi tak apalah, tak kesampaian. Mungkin takdir. Ramadan kalau Isra Mi'raj sudah tak kena di tempat pula. Ramadan kena di Ramadan pula nanti. Tajuk banyak insyaallah. Ya, jadi itu sajalah. Ya, walau bagaimanapun ya, mudah-mudahan ada pengajaran dari apa yang dibincangkan.
Tolong Tuan Puan, Ana sampai ingat 20 tahun lebih benda ini akan berhadapan dengan kita, akan kita hadapi dalam hidup kita. Kalau Tuan Puan ditimpa musibah, cari 10 jawaban. Dan Tuan Puan tolong cari 7 langkah bagaimana mengatasinya. Kalau Tuan Puan paham tuh semua, ya, kalau tak hafal minimal faham, insya Allah seberat apapun, sebesar apapun, sepanjang manapun, selama manapun akan jadi ringan, jadi kecil, jadi sekejap itu. Kenapa? Karena kita sudah siap menghadapinya. Tetapi sekecil apapun, seringan, sekejap manapun musibah yang datang, kalau Tuan Puan belum sanggup menghadapinya, belum sanggup menerimanya, mungkin jadi besar, jadi panjang, jadi lama dalam menghadapinya. Kenapa? Karena kitanya tak sanggup menghadapinya. Besar kecilnya musibah, panjang pendeknya musibah, berat ringan musibah bukan karena musibahnya, tetapi besar kecilnya, panjang pendeknya, berat ringannya bergantung kepada orang yang menghadapinya. Anda tidak tahu Tuan Puan jenis yang mana, tapi itulah rumusnya dalam Islam. Jadi tuan-tuan, itu sajalah. Ya, bukanlah tanah berpanjang-panjang, takut terpanjang pula kan dengan jam lagi misalnya. Jadi itu sajalah. Mudah-mudahan ada kebaikan dan manfaat. Bolehlah kita amalkan sama-sama. Yang baik itu datang dari Allah, yang tak baik itu kelemahan ana sebagai hamba Allah. Unzur maqala wala tangdur mangqal. Lihatlah kepada apa yang dibicarakan, jangan melihat siapa yang berbicaranya. I'rif ar-rijala bil haqq wala ta'rifil haqqa bil rijal. Kenalilah ilmu, kenalilah seseorang dengan ilmu yang disampaikannya. Jangan memandang ilmu dengan melihat siapa yang menyampaikannya. Pepatah Melayu mengatakan, meskipun keluarnya dari dubur ayam, kalau telur sila digoreng, sedap dimakan. Meskipun keluarnya dari duburnya lebah, kalau ia madu, sila diminum, boleh menyehatkan badan. Tetapi kalau keluarnya dari duburnya Perdana Menteri sekalipun, kalau barangnya kuning, jangan dimakan, nanti demam kita tuan-tuan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita tumpang mandi. Kalau umur panjang, insya Allah Ramadan kita akan dipertemukan kembali. Al-Fatihah. Iya kan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma rabbal alamin. Hamdan hamdan syakira hamdan yuwafi ni'ama yukafi mazida. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa qina qulubana min nur hidayatika kama nawwarta al-ardha min nur syamsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak pun terus beredar aja, minta maaf tak dapat bersama dengan